Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades, et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer, et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Ô Éternel, écoute ma prière, et que mon appel au secours parvienne jusqu'à toi. Ne te détourne pas de moi en ce jour où je suis dans la détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Hâte-toi de répondre. Comme une fumée, mes jours passent. J'ai comme un brasier dans les eaux. Mon cœur est brisé, desséché, comme l'herbe fauchée. J'en oublie de manger ma nourriture. À force de gémir, je n'ai que la peau sur les os. Je suis devenu comparable à la corneille du désert. Je suis pareil au chat huant qui hante les lieux désolés. Je reste privé de sommeil, je ressemble à un oisillon resté seul sur un toit. Mes ennemis ne cessent de m'insulter. Ils se moquent de moi et maudissent les gens en leur souhaitant mon sort. Je me nourris de cendres au lieu de pain, et ma boisson est mêlée de mes larmes. Dans ton indignation et ta colère, tu m'as saisi et m'as jeté au loin. Tout comme l'ombre qui s'étire, mes jours déclinent, et moi, je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, tu sièges pour toujours, ô Éternel, et tu interviendras tout au long des générations. Oui, tu te lèveras, et de Sion tu auras compassion. L'heure est là de lui faire grâce, le moment est venu. Tes serviteurs ont ces pierres en affection, ils restent attachés à cette ville réduite en poussière. Alors les autres peuples craindront l'Éternel, tous les rois de la terre reconnaîtront sa gloire. L'Éternel rebâtit Sion pour y paraître dans sa gloire. Il a égard à la prière de ceux qui sont dépossédés, il ne méprisera pas leurs requêtes. Que cela soit mis par écrit pour la génération future, et le peuple qui sera créé louera Éternel. Du haut de sa demeure sainte, l'Éternel s'est penché vers nous. Du ciel, il regarde la terre, et il entend les plaintes des captifs. Et il rendra la liberté aux condamnés à mort, pour que l'on publie en Sion la renommée de l'Éternel, sa louange à Jérusalem, quand se rassembleront les peuples et les royaumes tous ensemble, afin d'adorer l'Éternel. Il a réduit ma force au milieu de ma course, et abrégé mes jours. C'est pourquoi je m'écrie, mon Dieu, ne me fais pas mourir au milieu de mes jours, toi qui subsistes d'âge en âge. Tu as jadis fondé la terre, le ciel est l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais tu subsisteras. Tous s'useront comme un habit, comme on remplace un vêtement,
tu les remplaceras et ils disparaîtront. Mais toi, tu es toujours le même, tes années ne finiront pas. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure. Sous ton regard, leur descendance sera fermement établie. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Que tout ce que je suis bénisse le Dieu saint. Que tout mon être bénisse l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne tous tes péchés, c'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe. C'est lui qui te couronne d'amour, de compassion, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel œuvre pour la justice et il défend les droits de tous les opprimés. Il a révélé à Moïse de quelle façon il agit et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est compatissant et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis, il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant son amour est intense en faveur de ceux qui le craignent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est rempli de tendresse pour ses enfants, l'Éternel est plein de tendresse en faveur de ceux qui le craignent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il tient compte du fait que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe. Lui, il fleurit comme une fleur des champs. Qu'un vent souffle sur elle, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. L'amour de l'Éternel est là depuis toujours et durera toujours en faveur de ceux qui le craignent. Il ne cesse d'agir pour la justice en faveur des enfants, de leurs enfants, en faveur de ceux qui restent fidèles à son alliance, de ceux qui tiennent compte de ses commandements pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône, et il exerce son pouvoir royal sur l'univers entier. Bénissez l'Éternel, vous tous, ses anges à la force puissante, vous qui exécutez ses ordres, prompts à lui obéir. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Aie pitié de moi, ô Dieu, car on me harcèle. À longueur de journée, on m'assaille, on me persécute. Oui, mes adversaires à longueur de jour me harcèlent, car ils sont nombreux ceux qui me combattent avec arrogance. Le jour où j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour sa parole, je mets ma confiance en lui et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire de simples créatures terrestres? À longueur de jour, ils tordent ce que je dis, ils ne pensent qu'à me nuire. Postés à l'affût, ils m'épient et ils sont sur mes talons pour attenter à ma vie. Après ce méfait, échapperait-il? Dieu, que ta colère abatte ces gens. Toi, tu tiens le compte de chacun des pas de ma vie errante, et mes larmes même, tu les gardes dans ton outre. Leur compte est inscrit dans ton livre. Je t'appellerai, et mes ennemis battront en retraite. Alors je saurai que Dieu est pour moi. Je loue Dieu pour sa parole. Oui, pour sa parole, je loue l'Éternel. Je mets ma confiance en lui, et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire des humains? Ô Dieu, je veux accomplir les vœux que j'ai faits, et je veux t'offrir ma reconnaissance, car tu m'as délivré de la mort, tu as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, ô Dieu, et dans la lumière de la vie. Que tout mon être bénisse l'Éternel, que tout ce que je suis bénisse le Dieu saint, que tout mon être bénisse l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne tous tes péchés, c'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe.
C'est lui qui te couronne d'amour, de compassion, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel œuvre pour la justice et il défend les droits de tous les opprimés. Il a révélé à Moïse de quelle façon il agit et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est compatissant et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis, il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant son amour est intense en faveur de ceux qui le craignent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est rempli de tendresse pour ses enfants, l'Éternel est plein de tendresse en faveur de ceux qui le craignent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il tient compte du fait que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe. Lui, il fleurit comme une fleur des champs. Qu'un vent souffle sur elle, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. L'amour de l'Éternel est là depuis toujours et durera toujours en faveur de ceux qui le craignent. Il ne cesse d'agir pour la justice en faveur des enfants, de leurs enfants, en faveur de ceux qui restent fidèles à son alliance, de ceux qui tiennent compte de ses commandements pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône, et il exerce son pouvoir royal sur l'univers entier. Bénissez l'Éternel, vous tous, ses anges à la force puissante, vous qui exécutez ses ordres, prompts à lui obéir. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Aie pitié de moi, ô Dieu, car on me harcèle. À longueur de journée, on m'assaille, on me persécute. Oui, mes adversaires à longueur de jour me harcèlent, car ils sont nombreux ceux qui me combattent avec arrogance. Le jour où j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour sa parole, je mets ma confiance en lui et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire de simples créatures terrestres? À longueur de jour, ils tordent ce que je dis, ils ne pensent qu'à me nuire. Postés à l'affût, ils m'épient et ils sont sur mes talons pour attenter à ma vie.
Après ce méfait, échapperait-il? Dieu, que ta colère abatte ces gens. Toi, tu tiens le compte de chacun des pas de ma vie errante, et mes larmes même, tu les gardes dans ton outre. Leur compte est inscrit dans ton livre. Je t'appellerai, et mes ennemis battront en retraite. Alors je saurai que Dieu est pour moi. Je loue Dieu pour sa parole. Oui, pour sa parole, je loue l'Éternel. Je mets ma confiance en lui, et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire des humains? Ô Dieu, je veux accomplir les vœux que j'ai faits, et je veux t'offrir ma reconnaissance, car tu m'as délivré de la mort, tu as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, ô Dieu, et dans la lumière de la vie. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Ô Éternel, écoute ma prière et que mon appel au secours parvienne jusqu'à toi. Ne te détourne pas de moi en ce jour où je suis dans la détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Hâte-toi de répondre. Comme une fumée, mes jours passent. J'ai comme un brasier dans les eaux. Mon cœur est brisé, desséché, comme l'herbe fauchée. J'en oublie de manger ma nourriture. À force de gémir, je n'ai que la peau sur les os. Je suis devenu comparable à la corneille du désert. Je suis pareil au chat huant qui hante les lieux désolés. Je reste privé de sommeil, je ressemble à un oisillon resté seul sur un toit. Mes ennemis ne cessent de m'insulter. Ils se moquent de moi et maudissent les gens en leur souhaitant mon sort. Je me nourris de cendres au lieu de pain, et ma boisson est mêlée de mes larmes. Dans ton indignation et ta colère, tu m'as saisi et m'as jeté au loin. Tout comme l'ombre qui s'étire, mes jours déclinent, et moi, je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, tu sièges pour toujours, ô Éternel, et tu interviendras tout au long des générations. Oui, tu te lèveras, et de Sion tu auras compassion. L'heure est là de lui faire grâce, le moment est venu. Tes serviteurs ont ces pierres en affection, ils restent attachés à cette ville réduite en poussière. Alors les autres peuples craindront l'Éternel, tous les rois de la terre reconnaîtront sa gloire. L'Éternel rebâtit Sion pour y paraître dans sa gloire. Il a égard à la prière de ceux qui sont dépossédés, il ne méprisera pas leurs requêtes. Que cela soit mis par écrit pour la génération future, et le peuple qui sera créé louera l'Éternel. Du haut de sa demeure sainte, l'Éternel s'est penché vers nous. Du ciel, il regarde la terre, et il entend les plaintes des captifs. Et il rendra la liberté aux condamnés à mort, pour que l'on publie en Sion la renommée de l'Éternel, sa louange à Jérusalem, quand se rassembleront les peuples et les royaumes tous ensemble, afin d'adorer l'Éternel. Il a réduit ma force au milieu de ma course et abrégé mes jours. C'est pourquoi je m'écrie, mon Dieu, ne me fais pas mourir au milieu de mes jours, toi qui subsistes d'âge en âge. Tu as jadis fondé la terre, le ciel est l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais tu subsisteras. Tous s'useront comme un habit. Comme on remplace un vêtement, tu les remplaceras et ils disparaîtront. Mais toi, tu es toujours le même. Tes années ne finiront pas. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure. Sous ton regard, leur descendance sera fermement établie. Aie pitié de moi, ô Dieu, car on me harcèle. À longueur de journée, on m'assaille, on me persécute. Oui, mes adversaires à longueur de jour me harcèlent, car ils sont nombreux ceux qui me combattent avec arrogance. Le jour où j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour sa parole, je mets ma confiance en lui et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire de simples créatures terrestres? À longueur de jour, ils tordent ce que je dis, ils ne pensent qu'à me nuire. Postés à l'affût, ils m'épient et ils sont sur mes talons pour attenter à ma vie.
Après ce méfait, échapperait-il? Dieu, que ta colère abatte ces gens. Toi, tu tiens le compte de chacun des pas de ma vie errante, et mes larmes même tu les gardes dans ton outre. Leur compte est inscrit dans ton livre. Je t'appellerai, et mes ennemis battront en retraite. Alors je saurai que Dieu est pour moi. Je loue Dieu pour sa parole. Oui, pour sa parole, je loue l'Éternel. Je mets ma confiance en lui, et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire des humains? Ô Dieu, je veux accomplir les vœux que j'ai faits, et je veux t'offrir ma reconnaissance, car tu m'as délivré de la mort, tu as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, ô Dieu, et dans la lumière de la vie. Que tout mon être bénisse l'Éternel, que tout ce que je suis bénisse le Dieu saint, que tout mon être bénisse l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits, car c'est lui qui pardonne tous tes péchés. C'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe. C'est lui qui te couronne d'amour, de compassion, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel œuvre pour la justice, et il défend les droits de tous les opprimés. Il a révélé à Moïse de quelle façon il agit, et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est compatissant et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse, et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis, il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant son amour est intense en faveur de ceux qui le craignent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est rempli de tendresse pour ses enfants, l'Éternel est plein de tendresse en faveur de ceux qui le craignent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il tient compte du fait que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe. Lui, il fleurit comme une fleur des champs. Qu'un vent souffle sur elle, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. L'amour de l'Éternel est là depuis toujours, et durera toujours en faveur de ceux qui le craignent. Il ne cesse d'agir pour la justice en faveur des enfants, de leurs enfants, en faveur de ceux qui restent fidèles à son alliance, de ceux qui tiennent compte de ses commandements pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône, et il exerce son pouvoir royal sur l'univers entier. Bénissez l'Éternel, vous tous, ses anges à la force puissante, vous qui exécutez ses ordres, promptes à lui obéir. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades, et tu l'as replantée. Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté
ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Ô Éternel, écoute ma prière, et que mon appel au secours parvienne jusqu'à toi. Ne te détourne pas de moi en ce jour où je suis dans la détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Hâte-toi de répondre. Comme une fumée, mes jours passent. J'ai comme un brasier dans les eaux. Mon cœur est brisé, desséché, comme l'herbe fauchée. J'en oublie de manger ma nourriture. À force de gémir, je n'ai que la peau sur les os. Je suis devenu comparable à la corneille du désert. Je suis pareil au chat huant qui hante les lieux désolés. Je reste privé de sommeil, je ressemble à un oisillon resté seul sur un toit. Mes ennemis ne cessent de m'insulter. Ils se moquent de moi et maudissent les gens en leur souhaitant mon sort. Je me nourris de cendres au lieu de pain, et ma boisson est mêlée de mes larmes. Dans ton indignation et ta colère, tu m'as saisi et m'as jeté au loin. Tout comme l'ombre qui s'étire, mes jours déclinent, et moi, je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, tu sièges pour toujours, ô Éternel, et tu interviendras tout au long des générations. Oui, tu te lèveras, et de Sion tu auras compassion. L'heure est là de lui faire grâce, le moment est venu. Tes serviteurs ont ces pierres en affection, ils restent attachés à cette ville réduite en poussière. Alors les autres peuples craindront l'Éternel, tous les rois de la terre reconnaîtront sa gloire. L'Éternel rebâtit Sion pour y paraître dans sa gloire. Il a égard à la prière de ceux qui sont dépossédés, il ne méprisera pas leurs requêtes. Que cela soit mis par écrit pour la génération future, et le peuple qui sera créé louera Éternel. Du haut de sa demeure sainte, l'Éternel s'est penché vers nous. Du ciel, il regarde la terre, et il entend les plaintes des captifs. Et il rendra la liberté aux condamnés à mort, pour que l'on publie en Sion la renommée de l'Éternel, sa louange à Jérusalem, quand se rassembleront les peuples et les royaumes tous ensemble, afin d'adorer l'Éternel. Il a réduit ma force au milieu de ma course, et abrégé mes jours. C'est pourquoi je m'écrie, mon Dieu, ne me fais pas mourir au milieu de mes jours, toi qui subsistes d'âge en âge. Tu as jadis fondé la terre, le ciel est l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais tu subsisteras. Tous s'useront comme un habit. Comme on remplace un vêtement, tu les remplaceras et ils disparaîtront. Mais toi, tu es toujours le même, tes années ne finiront pas. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure. Sous ton regard, leur descendance sera fermement établie. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil. Mes yeux n'ont pas visé trop haut. Je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Ô berger d'Israël, tends vers moi ton oreille, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges entre les chérubins, paré dans ta splendeur, au regard d'Éphraïm, de Benjamin, de Manassé, déploie ta force, viens nous sauver. Ô Dieu, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, jusque à quand seras-tu en colère, en réponse aux prières que t'adresse ton peuple? Tu le nourris d'un pain trempé de pleurs, tu lui fais boire des larmes sans mesure, tu fais de nous un brandon de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, puis tu as chassé des peuplades, et tu l'as replantée.
Tu avais déblayé le terrain devant elle, et elle a pris racine profondément en terre, puis elle a rempli le pays. Son ombre couvrait les montagnes, ses sarments ressemblaient aux plus grands cèdres. Elle étendait ses vrilles vers la mer, et ses rejets allaient jusqu'à l'Euphrate. Pourquoi as-tu défoncé ces clôtures? Tous les passants viennent y grappiller. Le sanglier qui sort de la forêt la retourne en tous sens. Les animaux des champs viennent y pâturer. Dieu des armées célestes, reviens enfin. Jette un regard du haut du ciel et vois. Viens t'occuper de cette vigne. Viens protéger ce cep que tu as toi-même planté, ce rejeton que tu as fait grandir pour toi. On y a mis le feu, elle a été coupée. Que sous l'effet de ta colère, les ennemis périssent. Protège l'homme qui se tient à ta droite, cet homme que pour ton service tu as fortifié. Et jamais plus nous ne te quitterons. Fais-nous revivre et nous t'invoquerons. Ô Éternel, Dieu des armées célestes, rétablis-nous, montre-toi favorable et nous serons sauvés.